Өссө биир сааскы чаҕылхай сандаархай күн үүммүтүнэн, аламай күн сыламынан би дьэ саҥа күммүтүн үөрэ-көтө уруйдуу айхаллыы көрсүөххэ, уһуктуохха. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит эһиги Саха телевидениетыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт. Бүгүн эһиги бииргэ буолабыт Айта Константинова. Михаил Сергеев. Бүгүн кулун тутар 29 күнэ, бэнидиэнньик. Бу күн устатыттан эһиэхэ туох эрэ элбэх саҥа ситиһии, оннотон саҥа арыйыылар баар буоллуннар. Оннугуттан бүгүн биһиги дойдубутугар Россия сэбилиэнньэлээх күүстэрин юридическай сулууспатын үлэһиттэрин күнэ, итиэннэ сандал саас уонна чаҕылхай өҥнөр күнэ. Ол эбэтэр Холли күнэ диэн бэлиэтилэр. Холли диэн били маннык уматар уоттаах. Арыйаҕын аны бурулуу жарараас өҥнөөх. Онно Холли краска диэн баар, бу маннык ол күнэ бу бүгүн бэлиэтинэрэбит. Тоҕо да кини хаас бэлиэтинэрэбит буолар. Мин интэриэһинэй. 1886 сыллаахха бу күн били бары үөхсэр, барыттан эдэр ыччат оҕо эргэ хөбүлүүр, хара утах Кока-Кола төрүттэммит, ырсыаба айыллыбыт күн эбит. Кини оттон аан маҥнай били эм быһыытынан тахсыбыт эбит. Ол кэнниттэн онтон тэнийэн ууһаан, билигин утах буолан биһиэхэ биллэр. Аан бастаан таххан баран кини бу аптекаларга уонча сыл эм курдук атыламмыт эбит буоллаҕына, кэлиҥин кини бу минньигэс утах быһыытынан атланар. Оту кимнээх күн сирин көрбүттэри дии бу хас Сахабыт сиригэр 1893 сыллаахха гражданскай сэрии кыттыылааҕа, салайааччы, политик Алексей Кралин. 1927 сыллаахха Сэбиэскэй кэмнээҕи хомуньуус баартыйа деятелэ, СССР Үрдүкү Сэбиэтин дьокутаата, Саха АССР үөрэҕин министрин солбуйааччы Александра Охлопкова күн сирин көрбүт. 1932 сыллаахха бу күн прикладной экологияҕа биллиилээх чинчийээччи, биология билимин доктора, профессор Дмитрий Савинов. 1904 сыллаахха дуобатчык, Ытык Күөл спортивнай оскуолатын тренера, Саха Республикатын уонна Российскай Федерациятын үтүөлээх тренера, Таатта улууһун ытык киһитэ Николай Кычкин күн сирин көрбүт. Көрөөччүбүт ортолоругар эмиэ төрөөбүт күннээхтэр аҕыйаҕа уоххут, эһигини барыгытын эҕэрдэлиибит, уонуттан көрөөччүбүтүгэр санатабыт, биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, ол аата эһиги 8 94 279 22 62 диэн бу экраҥҥа көстөр WhatsApp нүөмэрбитигэр бэйэҕит илдьиттэргитин, эҕэрдэргитин биһиэхэ ыытаарыҥ. Кубулҕаттаах кулун тутарбыт оттон түмүктэнэрэн аҕыйах кэм, аҕыйах күн хаалла. Дьэ, онтон муус устарга үктэниэхпит, дьэ, сааспытын, онно сайыммытын көрсөөтөн бэлэмнэнэр буоллахпыт дьэ. Онтон бүгүн күн-дьыл туруга хайдах эбитий, ону салгыы билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 19-24 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас, 2 градус тымныы. Илин эҥэр сарсыарда 14-24, күнүһүн 1 градус сылаас, 1 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга 1-9 градус тымныы, күнүһүн 3-4. Бүлүү үрдүнэн 11-16, күнүһүн 1 градус сылаас, 1 градус тымныы. Өлөөн алын тардыытынан 11-16, күнүһүн 2-5 градус тымныы, арҕаа улуустарга 9-11, күнүһүн 0, Халыма Индигир улуустарыгар 22-29, күнүһүн 4-16, Дьааҥы улуустарыгар 20-26 градус тымныы, күнүһүн 7-11, Хотугулуу арҕаа улуустарга 18-24, күнүһүн 10-16 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар салгын температурата билиҥҥи туругунан 20 градус тымныы, салгын баттааһына 751 мм кэтэннэстэ. Күнүс аты куораппытыгар илинтэн секундаҕа 3-8 метр түргэннээх тыаллаах, күнүскү температура 0-2 градус тымныы. Кырдьык ириэрии буолан муус чопчу харайтан түһэн, билигин дьон сэргэ оҕо аймах сэргэхсийэн сылдьар буолуохтаах. Онтон салгыы республика сүрүн сонуннарын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Эфиргэ сонуннар, студияҕа Елизавета Васильева, үтүө сарсыарданан. Дьокуускай куорат баһылыгын талар быыбарга Евгений Григорьев эрэллээхтик кыайда. Үс күннээх быыбар барыллааһын түмүгүнэн Биир ньыгыл Россия партия кандидатыгар барыта 34 900 куорат олохтооҕо куоластаата. Онтон Сиэрдээх Россия партияттан турбут Виталий Обедин 31 506 куолаһы хомуйан иккис көрдөрүүлээх. КПРФ кандидатыгар Сава Михайловка 8936 быыбардааччы куолаһын берді. Евгений Григорьевы быыбарга кыайбытынан Ил Дархан Айсен Николаев эҕэрдэлээтэ. Кини саҥа анаммыт баһылык киин куорат сайдыытыгар үгүс үлэни ыытыаҕа, эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһыа диэн эрэнэрин бэлиэтээтэ. Ил Дархан куорат олохтоохторугар үс күн устата быыбарга кыттыбыттарын иһин махтанна. Обязуюсь работать на совесть. Я буду в первую очередь ставить интересы жителей города Якутска. Для меня, для самого, это была первая предвыборная кампания. Я благодарю и признателен всем тем людям, которых удалось встретить во время предвыборной гонки. Я приношу вам искренние благодарности свои за теплые слова поддержки и за те наказы, которые, которые вы мне дали. Все они войдут в основу нашей дальнейшей работы. Дьокуускай куораттааҕы быыбардыыр хамыыһыйа сэттэ чааска иһитиннэрбитинэн 122 учаастактан 121-э отчуоттаата. Барыллааһын түмүгүнэн куоластааһыҥҥа киин куорат олохтооҕун төрдөн биир сылай төрдөн түөрт бырыһыана кытынна. Атын соннарга чааһынай кэтэх дьиэни туттар дьон ипотека программатыгар кыттыахтара. Бу туһунан дойду правительствотын председателин солбуйааччы Марат Хуснулин иһитиннэрдэ. Быйыл ипотека саҥа көрүҥүн боруобалаатахпытына, кэтэх дьиэни тутарга эбэтэр саҥардарга кредит бэриллиэҕэ, ол эрээри иэс харчы бырыһыана арыый үрдүк буолуон сөп диэн бэлиэтээтэ. Чааһынай тутууга ипотека тосхолун үбүлээһинэ уонун миллиард солкуобайга тэҥнэһиэн сөп, ол чопчу сууммата салгыы чуолкайданыаҕа. Төлөннөөх сүрэхтэр бу курдук ааттаах экспедиция Ньурба улууһуттан Эҥсиэли хочотугар ыалдьыттаата. Эстафетаны Ньурбатааҕы ыччат управлениета көҕүлээн Ньурба дьоно-сэргэтэ 100 сыл тухары государственность хайдах сайдан кэлбит историятын суолун солоотулар. Бу хамсааһын государственнай деятель Степан Васильев төрөөбүтэ 125 сылыгар Саха сирин комсомолун 100 сааһыгар ананар. Эстафета айана Степан Васильев төрөөбүт дойдутуттан Ньурба Бордоҥуттан саҕаланна. Салгыы делегация Үөһээ Бүлүү, Бүлүү улуустарын чаҕылхай салайааччыларын музейдарыгар сылдьан история чахчыларын билистэ. Экспедиция салгыы Тааттаҕа айаннаата. Биһиги аныахпытыгар экспедиция ыһылын хитиэ диибит. Ол аата биһиги холборо быйыл бу Ньурба улууһуттан улуу убайдарбытыгар сүгүрүйэн кэлэн барбыт буоллахпытына төттөрү холобура бу өттүттэн эмиэ улуу убайдарыгар сүгүрүйэн итинник төттөрү таары сылдьыһыы баар буолуохтаах диэн уоннаттан республикабыт 100 сылыгар бары хомоҕолоһон биир киһи курдук бу автономия төрүттээбит дьоннорбутун өрө туттахпытына ким түмсүүлээх, ким сомоҕолоһуулаах ол хайдыылаах буолар. Сонуммут манан түмүктэнэр, этэҥҥэ буолуҥ, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Болҕомто киинигэр сылдьар сүрүн сонуннары күн устата көтүппэккэ биһиги ханаалбытыгар көрүҥ. Биир идэлээхпитигэр Елизавета Васильеваҕа махтал буоллун иһитиннэриилэрин иһин. Ону кытта курдук Дьокуускайга үс күннээх куоластааһын түмүктэннэ. Оны түмүктэрин биһиги билистибит. Онуттан сотору кэминэн сыыспат буоллахпына бу саҥа баһылыкпыт инаугурацията буолар буоллаа дии. Сеттэрэ. Оннук. Дьэ салгыы баран иһэбит. Биһиэхэ бу билэргит курдук ааспыт неделя устата бу түөт улууска сылдьаммыт бэрт сэргэх неделя атаардыбыт. Ол курдук аан бастаан Намтан тахсыыппыт быһа сибээскэ, ол кэнниттэн Уус Алдаҥҥа барбыппыт уонна Чурапчыга бу бүтэһик күммүт Тааттаҕа ыытыллыбыта. Онон мин холобура Тааттаҕа аан бастакытын үктэммит буоламмын олус дьэ хадара сөҕө, махтайа, рыттым оннуттан иккистээн эмиэ төннүөхпүн баҕардым диэн. Оннук үгүһү баҕа сэҥээрэн көрбүт буолуохтаахыт. Онуттан биллэн турар бу ааттаммыт улуустар олохтоохторугар биһи махталбытын биллэрэбит түгэнинэн туһанан бу курдук үтүө сэмэй үөрүүлээх быһыылаах майгыга көрсөн бэт сэргэх сонуннары биһиэхэ тиэрдибиккитигэр. Оттон дьэ хас биирдии үүммүт хас киһи бэйэтэ күннээтин былаанныыр. Оннук былаанныыр. Дьэ бу миэхэ бу күн хайдах эбитэ буолла, дьэ хайдах туох эрэ харгыстар игин бааллара буолуо дуу, хуоҕа дуу диэн эмиэ толкуйдуур. Онон бу кэлэр гороскоп эһиэхэ төһүү күүс буоллун, онно салайыы буолун диэн ыҥыран тураммыт гороскобу көрөргүтүгэр. Хой бэлиэлээхтэр саҥа дьыланы ылса сатаама сыыһа-халты туттан ночоотуруоххун сөп. Кимиэхэ да аһыллыма, кистэлэҥҥин кэпсээмэ. Оҕус бэлиэлээхтэргэ уустук күн. Былааннаабытыҥ эн санаабытын курдук олоххо киириэ суоҕа, сынньаммакка үлэлииргэ күһэллиэҥ. Игирэлэр дьон тылыгар-өһүгэр киирэн биэримэ, тус олоххор сыһыан уустугуруон сөп. Онон бу күн соҕотох хаалан бэйэҥ сөбүлүүргүнэн дьарыктан. Араак бэлиэлээхтэр төһө да түбүктээх күн буоллар, санаан көтөҕүллүбүт кэмэ онон кыра кыһалҕаны аахсыаҥ суоҕа. Хахай бэлиэлээхтэр олус элбэх дьону кытта алтыһыаҥ, кэпсэтиэҥ, урукку уопуккар тирэҕирэн иннин хоту дьулурҕатык баран иһэр эбиккин. Кыыс бэлиэлээхтэр барытыгар ортотун тутан сырыт. Дьаныардаах дьон сотору кэминэн үлэлэрин түмүгэ көстүөҕэ. Ыйааһын бэлиэлээхтэр бу күн харчы, сыаналаах мал тула кэпсэтиини ыыппатыҥ ордук, бириэмэҕин истиҥ көрсүһүүгэ анаа, үчүгэйдик сынньан. Скорпион бэлиэлээхтэр искэр тута сылдьар санааҕын, идеяҕын бу күннэргэ салайааччыларгар тиэрт, ол эрэн кэпсэтиигин үчүгэйдик былааннаа, дьыалаҥ онтон улахан тутулуктаах буолуоҕа. Охчут бэлиэлээхтэр дьылабый хаачыстыбаҕын, дьоҕургун көрдөрөр кэм кэллэ, сатыыргын кыайа-хото туттаргын дакаастаа. Чубуку бэлиэлээхтэргэ бэйэни көрүнэргэ табыгастаах кэм дьоҥҥо истиҥ сыһыаҥҥын көрдөр, оччоҕо кинилэр эмиэ оннук хардарыахтара. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр чиэһинэй, эппиэтинэстээх дьон үгүһү ситиһиэхтэрэ. Ол эрэн саҥа дьыаланы ылсыма, билигин туппуккун ыһыктыма, тиһэҕэр тиэртиэн сулустар сүбэлииллэр. Балыктар барыта үчүгэйгэ диэн этиинэн салайтар, хайа да түгэҥҥэ санааҕын түһэримэ, ыарахантан чаҕыйбат эрэ киһи кытаанах, күүстээх буоларын умнума. Ити курдук гороскобу иһирдэтэҥҥит, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, оннотон биһиги санатабыт, WhatsApp нүөмэрдээхпит, онно эһиги бэйэҕит илдьиттэргитин, сонуннаргытын ыытаргытын көрдөһөбүт. Онтон билигин биһиги тэттик онуннар киирэбит. От ыйын маҥнайгы күнүттэн Таиланд Пхукет арыытын туристара анаан арыйарын туһунан иһитиннэрдэ. Ол эрэн арыыга коронавируһу устары прививка ылбыт эрэ туристар карантина суох сынньанар бырааптаахтар. Маныаха арыы олохтоохторун кыччаабыта һэттуон бырыһыаныгар вакцина туруоруохтара маҥнай утаа маннык ирдэбиллээх Пхукет арыллыаҕа. Ол кэннэ былаан быһыытынан Самуи арыытын арыллара күүтүллэр. Спутник бэһис диэн коронавирустары айыллыбыт вакцинаны оҥорон таһаарыынын дойдубутугар уон собуот дьарыктанар. Билигин туругунан бу вакцина 59 дойдуга регистрацияны ааста, онон бу дойдуларга кини харгыһа суох тиксэриллиэн сөп. Вакцинаны интернет маҕаһыыннарын өҥө атыылааһын төрүөтэ суох диэн Россиятааҕы доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин инфекционнай ыарыыларга сүрүн специалиһа Владимир Чуланов иһитиннэрдэ. Эрдэ кини пандемияны сибээстээн олохтоммут хааччахтааһыннар өссө биир-икки устата тутуһуллуохтара диэн эппитэ. Весна на НВК акцияны сэр көрсө күн бэҕэһээ биһиги кэллиэгэлэрбит Тэтим Саха араадьыйата Горнай, Кэбээйи, Хаҥалас, Томпо улуустарыгар айаннарын туттулар. Дьэ, бу эмиэ биһиги эстафетабытын палкатын диэххэ маһын кинилэр ыланнар билигин улуустарынан айаннаатылар. Кэбээйи, Горнай, Хаҥалас, Томпо улуустара күүтүҥ. Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Тэтим Саха араадьыйатын көһө сылдьар студията салгыы айанныыр. Кулун тутар сүүрбэ ахсыс күнүгэр Кэбээйи улууһугар киэһэ алта чаастан олохтоох нэһилиэнньэни кытта көрсүһүүгэ ыҥырар. Кулун тутар сүүрбэ тохсус күнүгэр сарсыарда аҕыс чаастан Тэтим Саха араадьыйата сарсыардааҥҥы, күнүскү уонна киэһээҥҥи эпиирдэри Кэбээйи нэһилиэгиттэн ыытыаҕа. Маны тэҥэ сырыы кэмигэр олохтоохторго Козмаркет купоннара атыыланыа. Салгыы кулун тутар отутус күнүгэр Горнай улууһугар, муус устар иккис күнүгэр Хаҥалас улууһугар үлэлиэхпит. Муус устар бэһис-алтыс күннэригэр Томпо улууһун Кириэс Халдьаайы, Мэҥэ Алдан, Хаандыга, Саһыл нэһилиэктэригэр сылдьыахпыт. Биһигини кытта бииргэ буолун, эпииргэ көрсүөххэ диэри! Ити курдук аатыталаабыт улуустарга бу күннэргэ сэргэх күннэр буолуохтара. Тэтим Саха араадьыйа үлэһиттэрэ уонна оттон ыытааччылара эһигини кытта көрсөөрү бэлэмнэр. Уонна дьэ киэһэтин эмиэ бу эҕэрдэ кэнсиэртээх, истиҥ иһирэх кэпсэтиилэр. Санаа састыһылар буолан ааһыахтара биллэн турар, онон көрөөччүбүтүгэр санатабыт. Биһиги устар бөлөхпүт тиийбит улуустарыгар аахсын, эһиэхэ бу маннык Хозмаркет маҕаһыыҥҥа үбэ бырыһан чэпчэтиилээх купон эрэ атыылыахтарай. Бу купонан эһиги муус устар 11 күнүгэр Весна на НВК диэн акцияҕа кыттар быраабы ылыаххыт. Манна бэйэтигэр ойоҕоһугар тус нүөмэрдээх буолуоҕа. Ол тус нүөмэринэн биһигиттэн олус үчүгэй бириистэри оонньотуохпут. Ол курдук сир учаастагар тиийэ бар. Сир учаастагар тиийэ, дьэ онно элбэх араас бириистэр эмиэ сүүйэр кыахтаныаххыт. Салгыы баран иһэбит, оттон биһиги сарсыарда аайы уһуктубучча сэргэх хамсаныылары уонна бу эти-хааны эрчийэр хамсаныылары оҥоробут. Онон кэлэр устууга хамсаныыны үтүктэргитигэр ыҥырабыт. Саҥа күнүнэн Сахам сирин олохтоохторо уонна саҥа нэдиэлэ саҕаламмытынан өрөбүллэр кэмнэригэр эппит-сиэммит олорбутун зарядка нөҥүө уһугуннарыахха. Бастакы зарядкабыт олорор үлэһиттэргэ хондуруос сис өттүтүгэр сөптөөх зарядкалар көрдөрүөм билигин. Илиибитин өрө көтөҕөбүт, биир илиибитин токурутабыт уонна илиибитинэн ытыспытынан лаппаахыбытын таарыйабыт. Биир, икки, биир илиибитинэн көмөлөһүннэрэбит, икки, үс илиибитин уларытабыт. Онно эмиэ биир, икки, үс, түөрт илиибитин өрө көтөхтүбүт. Өссө биирдэ. Биир, 2, 3, 4, илиибитин уларытабыт. 1, 2, 3, 4. Иккис упражнениябыт. Иккис упражнениябытын илиибитин үһэ уурунабыт. Онна ойоҕос диэки түстүбүт. Умса бардыбыт. Иннибитигэр кэлэбит, илиибит үөһэ. Үөһэ тахсабыт. Онтон эмиэ биир өттүбүтүгэр түһэбит. Умса. Иннибитигэр кэллибит. Турабыт. Өссө биирдэ хатыллыбыт. 1, 2, илиибит үөһэ. Илиибитин оройбутуттан үөһэ тутабыт. Аллараат түһэрбэппит. Бу упражнениены уоннута үстүү подходунан оҥордоххутуна көхсүгүтүн имитиэххитин уонна этитэргитигэр олус үчүгэй упражнение. Санныбыт күүрбүтүн расслабляющая соҕус упражнениены көрдөрүөм. Илиибитин ылабыт уонна төһө калларынан илиибитин токуруппакка тарары ойоҕос кэлдьэбит. Биир илиибитин уларытабыт. Күскэ тоҥулахпыт токуруйбат. Күскэ тардабыт. Санныбыт көнөтүк турар биир сиргэ. Онтон уларытабыт. Үөһэ. Манометрдан биэрэбит дэлби. Бу тардаргытыгар манна бар быччыҥнаргытын чувствуйдуохтаахыт. Ол курдук уларыта сылдьан эмиэ ойоҕоско. Биир ойоҕоспутугар уларытабыт. Онно бүтэһигэр илиибитин дэлби сахсыйан биэрэбит. Манан бүгүҥҥү зарядкабыт түмүктэнэр, неделяҕыт таһарылаах буоллун. Ити курдук ото хамсаныылары түктүбүккүп буолуо, эккит хааҥҥыт эрчийбитэ, эрчиллибитэ, бу сэргэхсийбитэ буолуо диэн тураммыт оттон биэрибитин салгыы ыытабыт. Ото билигин бу кэмҥэ чэйдиэл олорор көрөөччүлэр эһиэхэ барыгытыгар минньигэстик аһааҥ диэбит, хастардаан аһалыккыт иҥэмтиэлээх буолун, таһассыда киһи тото-хана аһаатаҕына биллэн турар күн устата хэнньэлээх буолар, онуттан ситиһиилээх буолар. Онон бу күнү мүччү тутумаҥ, онуттан саҥа нэдиэлэҕэ саҥа соруктары туруоруннаҥҥыт кыайыылаах-хотуулаах буоларын диэн эһигини көрөөччүбүтүн барыгытын ыҥырабыт. Салгыы Амтан рубрикабытыгар халбаһыылаах сыыр начинкалаах сымыыттан бризоль диэн отон ырысыабыт болҕойон көрүҥ. Үтүө сырданнан бүгүн халбаһыылаах сыырдаах бризоль буһаран көрдөрүөм. Онно биһиэхэ наада сымыыт, сүөҕэй или майонез, халбаһыы, сыр, туус, перец. Так, биһиэхэ үс сымыыт наада буолар. Бу сымыкка сүөҕөйбүтүн кутабыт. Туус. Оны күүстээхтик мэйэбит. Сылыйбыт хомордооххо сымыыппытын кутабыт. Кыратык буспутун кэннэ бу теркаламмыт халбаһы уурабыт. Уонна сыр. Бу курдук сабабыт. Бу курдук хабабыт. Бу курдук туруора түһэн баран биир өттүгэр эргитэбит. Олбут буһан бүттэ. Бризолбут буһан таҕыста. Бу курдук тотоойутук, минньигэстик хасыар да астааҥ. Чахчыдаан хасыар да ити курдук минньигэстик тотоойутук астанан аһааҥ диэн көрөөччүбүтүн ыҥырабыт. Онуттан Биһиттэн хасса дэрдэкэ диплома хадар олох маччыкты ханан кэллэ. Бризоль буһаран Мантан күнүс, мантан күнүс Африкантан бризоль буһарынан хиэккэ. Онтон бу күннэргэ Дьокуускай куоракка учуутал үрдүк аат диэн күрэх буолан ааста. Бу туһунан бүгүн биһиги хассарда кэпсэтиэхпит. Маныаха бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьытты кэллэр Дьокуускай куораттааҕы кадет оскуолатын уопсай байыаннай дисциплинаҕа учуутала, кадет корпуһун подполковнига, бу күрэх кыайыылааҕа Фадей Никифоров, итиэннэ Дьокуускайдааҕы кадет оскуолатын директорын үөрэх чааһыгар холбуйааччы Юлия Антонова үтүө хасырна. Үтүө хасырнан, саас кэлбитинэн, бэрсэргэхтик оттон күрэх күрэххэ кыттаҥҥыт эмиэ бу холобура бэйэҕит атыны бу туоһуйууну ыллаххытчы. Оннук. Тэ Юлия Тихоновнаттан күрэх туһунан билиһиннэриэх. Аха. Бу күрэхпит олунньу хүрбэ алта хүрбэ сэттэ күнүгэр буолбута республиканскай таһымнаах. Ону таһынан бу күрэхпитигэр атын регионтан эмиэ кэлиэхтээхтэр. Атын түһүмэҕэ эмиэ буолуохтаах межрегиональный диэн. Бу межрегиональный түгэммитин оттон олохпу хайдах көрдөрөрүнэн балаҕан ыйыгар былаанныыбыт. Аны туран буллана бу күрэхпит учуутал үрдүк учуутал үрдүк аат диэн күрэхпит сыала-соруга бу кадетское образованиены барытын биир сиргэ түмээһин учууталларын кадетское образованиеҕа үлэлиир учууталларын методическай өттүнэн көҕүлээн, көмөлөһөн, кэпсэтэн, сүбэлээн биэрээһин буолар. Онутун биһиги учууталларбыт методическай өттүнэн наһаа күүстээхтэр. Бу күрэххэ кытынныбыт үс оскуола, үс образовательная школа барыта бу күрэххэ кытыннылар тоҕус кыттааччы. Оннотон бу күрэх түмүгүнэн күрэхпитин кэлэн дьүүллээтилэр республикатааҕы учитель года кыайыылаахтара уонна тэрийээччилэрэ методист учууталлар кэлэннэр дьүүллээтилэр сүрдээҕин биһиэхэ көмөлөстүлэр диэн хайыахха наада этиэххэ наада онотон түгэнинэн туһанан махтаныахпын баҕарабын кэлэн биһиэхэ көмөлөһөн бу конкурспутун үчүгэй баайдык иилээн-саҕалаан ыыппыттарыгар учууталларбытыгар көмө буолбуттарыгар олох улахан махталбытын тиэрдэбит тэрийээччи киһи быһыытынан онотон бу конкурспутун тэрийдилэр Министерство образования и науки диэн Оттон этэбит, подчеркивайдыыбыт, онно буллаҕына биһиги оскуолабыт чэрчитинэн Ассоциация молодых работников, педагогов диэн темп диэн тэриллэн турар, саҥа тэрилиннэ, чэкинилэр бу эдэр учууталлар, эдэр үлэһиттэр көҕүлээһиннэринэн олох үрдүк таһымнаахтык аста диэн сыаналыыбын. Ото Фадей бу күрэххэ кытта сылдьаҕын диэт. Бу кадет оскуолатын учуутала уонна бу көнөрү борто оскуола үөрэхтээх оскуолата бар дии. Учуутала туох уратылаахтар? Оттон бу Дьокуускайда кадетская школа биллэр курдук барыта уолаттар үөрэнэллэр. Уратыта диэн улахан онно. Онно интернат буолаайы. Алиен оҕолор бары ону в основном туха военный уклоҥҥа олороллор. Ону оҕолор бэйэлэрэ үчүгдүк өйдүүллэр. Ол иһин оттон туох чэпчэки даҕаны кыргыттар иһин суох буоланнар. Ол иһин оҕолорго Барыта халдааттар буллаҕа диэ. Гиддарна иитээһин диэн буолар. Эттин да бары турар буоллахтара дьоло. Онтон туох эрэ ураты ньыманы туһанаҕын да бу оҕолору үөрэтэргэр? Ураты ньыманы это улахан уратыбыт диэн суох ити ФГОС ирдэбилинэн оҕону бэйэтин хамсатан, интэриэһиргэтэн үлэлэтэбит. Бэйэтэ баҕатынан үлэлиэхтээх. Иһини то сүрүннээн бу практическай үлэлэр буоллаҕа дии, практическай уроктар киһи тутан-хабан ха-ха даҕа даҕаны үөрэтэллэрэ буолуо дии. Юрий Тихонович, бу кэлэр көрсүһүүлэрбитти бу регионнар кырдылар буолуоҕа диэн эттин дии. Инне хобут туох түһүмэхтэр күтэллэр? Оннуттан методический семинар диэн киириэҕэ, мастер-класс диэн киириэҕэ, уоннаттан саамай сүрүн күрэхтэһиибит аһаҕас урок. Аһаҕас урок, аха. Бу күрэхтэһиигэ интэриэһиргээн олороллор үһүрдээҕин саҥа сүүрээни киллэрбиккит кадетскай үөрэхтээһиҥҥэ диэн Татарстан интэриэһиргээн олорор. Уонна Пермь куораттан коллегаларбыт эмиэ үһүрдээҕин интэриэһиргээн бу ырыыга кэлэн көрөн истэн барыахтарын баҕардылар даҕаны оттон олохпут көрдөрүүтүнэн кыаллыбатылар быйыл кэлбэтилэр. Оттон күһүн дьэ сон санаана сылдьабыт диэххэ дуу. Дьэ күһүн барыта табыллыа диэн биһиттэн хас биирдии киһи даҕаны күүтэр оттон бу ыары уҕараатар оттон олохпут арыйа урукку укулаатыгар түһүө буоллаҕа. Ото билиҥҥи учуутал үлэтэ уустугурда дииллэр дьонун туох диэн санаалааххыт эһиги? Ол кадет оскуолатыгар хайдаҕай бу чаас? Фадей Иванович. Оттон ол эппитим курдук биһиэнэ Барыта уолаттар иин үөрэнэр буоланнар интернат буолан оҕолор туох баар республикаттан районнартан барыларыттан бааллар. Ол иһин улахан уустугурдуу диэни көрбөппүт. Бу учууталтан, баспытааталтан бэйэтиттэн тутулуктаах буолаайы. Кини хайдах уруогу ыытара, хайдах иитэн таһаарара, олор бэйэн хатыыгын барытын көрдөрөн бу сбор иин кэмигэр туохтуур буолахпытына туох бэйэн сатыыргын көрдөрөҕөн, айылҕаны кытта алтаары Холобур буола. Холобур буола. Фадеев бэйэҥ холобур бу кадет оскуолата киириэҥ уопсайынан оскуола үөрэнэ сылдьаҥын итэҕинэн ким болохун баара учуутал буолуом диэн эрдэттэн билэр этим дуо эбэтэр олох били олоҕуҥ оннук тиэрдэн кэбистэ кадет оскуолата? Ох, мин бу олоҕум этэргэ дылы онно киллэрдэ. Ити Дети Азиянан сибээстээн бэйэм дьоннорум даҕаны оттон спорт туох хайаан эйгэтигэр баар. Аха, эйгэтинэн туохтаабын киирбитим. Сөп, оттон бу кадет баҕала кадет кадет буолуон баҕалаах оҕолорго эһиги тугу сүбэлиэтигитий? Кадет баҕала буолуон баҕалаах оҕолор оттон бэйэлэрэ иһин биир ол баҕаларынан кэлэллэр. Ол иһин эрдэттэн бэлэмнэнэн, үөрэхтэригэр кыһаллан, спортка сыстаннар, Оны дьарыктаныахтанар. Юрий Тихоновтан аха тини хобу хитрентер боллакка уоннаттан хим бир кадет оскуолата диэн били эпиппи курдук практическай чааһы үгүс буоллаҕа дии. Маныхаттан бу орто үөрэх оскуолатыттан хобур маннык хайдах харахсалар төһөтө элбэҕи бу хобур көннөрү уроктар Оттон общеобразовательная школаны кытта тэҥнээтэххинэ учебный былааммыт биир. Онно буолана кадетский компонент диэн, школьный компонент диэн арахсан биэрэбит. Эбии 18 час киирэн биэрэр. Оннутун бу ол кадетскай компонеммыт учуутала Фадей Иванович общевоинская дисциплина диэн, онно биир часпыт военно-прикладная физкультура, эт хаан өттүтүнэн, өй-санаа өттүтүнэн иитээһин. Оннуттан учуутал үлэтэ билигин уларыйда дуо диэтэххэ, туох ыарырхаттаах диэтэххэ, дистанционно үөрэхпит киирэн биэрдэ. Ол гынан баран бу направлениены, бу хайысханы биһи сүрдээҕин кыайдыбыт дии саныыбын. Ааспыт үөрэх дьылынан ЕГЭбит, ОГЭбит, ЕГЭбит болар була дии, ЕГЭбит көрдөрүүтэ сүрдээх улахан. Оскуолабыт профилынан былырыҥҥы үөрэх түмүгүнэн 76 бырыһыан киирэн олоробут. Ол адьахай олус үчүгэй көрдөрүү диэн сыаналыыбыт биһиги. Онтон учууталларбыт барыта дистанционнай үөрэҕи кыайан, оҕолорбут кыайан барыта тэҥҥэ аста. Бүгүн астады биһиэхэ Юлия Тихоновна Фадеева Иванович кэлэн ачытаабыкка эһиэхэ махтанабыт. Бу күрэхэ түтенигитин төстүрдүк таһымнаахтык баран иһэригэр биһи баҕарабыт. Онтон бастакы уонна бүтэһик көстүүһүп буотаҕа буолуо өссө да биһи студияда кэлэн ыалдьыттаары. Махтал. Тон биһиги биэрибитин салгыбыт, онтон хас биирдиибит билигин бу хаҥан холбоспут көрөөччүбүт эһиэхэ барытыгар үтүө астарынан диэбит үүмүк күн барытыгар ситиһиилээх буолуо. Үтүө сырданан Сахам сирин дьоно. Үтүө сырданын барыгытыр таһарылаах күнү. Үтүө сарсыарда боллун Сахам сирин дьонугар. Үтүө сарсыарданан буолуохтун Сахам сирин олохтоохторо. Уоннаттан мин бүгүн кыыһым төрөөбүт күн, онон кыыспын итити истинигэ эҕэрдэлиибин, төһө даҕаны аастар. Үтүө сарсыарданан Сахам сирин олохтоохторо. Бүгүн барыгытыгар үтүө күн буоллун, сайаҕас күнүнэн барыгытын эҕэрдэлиибин. Санааҕыт, санаабыт курдук санааҕыт барыта табыллан истин. Үтүө сарданан бу үтүө сарданан тидимите бары билэр дьоммор, кэргэммэр, оҕолорбор уонна бары бар. Сандал саас аахсыйаҕа кыттыҥ! Биһиги партнербут Хоз Маркет маҕаһыынтан үйбэ бырыһыаннаах шепшежите ыл. Сааскы күүстээх, көдьүүстээх үлэҕэ бэлэмҥит дуо? Бэлэммит уонна биһигини кытта сандал сааһы тэҥҥэ көрсүҥ! Купоннары Саха национальнай көрдөрүүтүнэр компания дьиэтигэр бастакы этээскэ кэлэн ылыаххытын эмиэ сөп. Сандал сааһы көрсө бэйэҕитигэр уонна чугас дьоҥҥутугар бэлэхтэ оҥоруҥ. Муус устар 11 күнүгэр аһаҕас эпииргэ көрсүөхпүт. Стой, стой, он не продается! Күнүгэр көрсүөхпүт ити курдук рекламабытын салгыахха. Онон биһиги ватсап илдьитигэ киирэбит ол курдук сааскы сандал күнүмүтүнэн барыгытын эҕэрдэлиибин аймах билэ дьоммор эҕэрдэ Ньурбаларга, Маалыкайдарга, Бүлүү Тылгынытыгар олорор Эдьиий Маайабар Ленскэй оройуонуттан Таанча диэн эҕэрдэтин тиэрдэр. Үтүө сарсыарданан дииллэр. Сааскы ылааҥы күннэринэн эҕэрдэ Томпо Мэҥэ Алданыгар түөлбэлэр икки ардыларынан ыытыллыбыт Кылаан чыпчаал күрэххэ салайааччы Елена Пантелеймоновна Аммосова Чараҥ диэн наһаа көхтөөх, иллээх, амарах дьонноох үрдүк ааты Кылаан чыпчаал аатын ылан үрдүк ситиһиилэннилэр. Маннык чэгиэн сылдьыҥ, куруук бииргэ буолуҥ диэн бу истиҥ эҕэрдэ ыыппыттар Чараҥ Мар түөлбэ олохтооҕо Мария. Ити курдук итичтэкитин биһиэхэ салгыы даҕаны ыытан иһиҥ, биһиги сотору кэминэн эһиги ичиттэгитигэр тохтоон ааһыахпыт, онтон билигин кылгас реклама тохтуубут. Үүмүт үтүө сарсыарданан саҥа күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, оннотон табыллар буоллаҕына биһигини кытта салгыы буолун диэн ыҥырабыт. Бүгүн кулун тутар хүбэт охсус күнэ бэнидиэнньик саҥа үлэ үөрэх нэдиэлэтэ саҕаланна, уһуктар сэргэхсийэн бу күҥҥүтүн үөрэ-көтө атаарыҥ диэн көрөөччүбүтүгэр барыгытыгар баҕа санаабытын этэбит уонна билигин тылы коллегабытыгар Елизавета Васильеваҕа биэрэбит өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын билсиэҕэ. Эфиргэ сонуннар студияҕа Елизавета Васильева үтүө сарсырданан. Дьокуускай куорат баһылыгын талар быыбарга Евгений Григорьев эрэллээхтик кыайда. Үс күннээх быыбар барыллааһын түмүгүнэн Биир ньыгыл Россия партия кандидатыгар барыта 34 900 куорат олохтооҕо куоластаата. Онтон Сиэрдээх Россия партияттан турбут Виталий Обедин 31 560 куолаһы хомуйан иккис көрдөрүүлээх. КПРФ кандидатыгар Савва Михайловка 8936 быыбардааччы куолаһын берді. Евгений Григорьевы быыбарга кыайбытынан Ил Дархан Айсен Николаев эҕэрдэлээтэ, кини саҥа анаммыт баһылык киин куорат сайдыытыгар үгүс үлэни ыытыаҕа эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһыа диэн эрэнэрин бэлиэтээтэ. Ил Дархан куорат олохтоохторугар үс күн устата быыбарга кыттыбыттарын иһин махтанна. Обязуюсь работать на совесть. Я буду в первую очередь ставить интересы жителей города Якутска. Для меня, для самого, это была первая предвыборная кампания. Я благодарю и признателен всем тем людям, которых удалось встретить во время предвыборной гонки. Я приношу вам искренние благодарности свои за теплые слова поддержки и за те наказы, которые вы мне дали. Все они войдут в основу нашей дальнейшей работы. Дьокуускай куораттааҕы быыбардыыр хамыыһыйа сэттэ чааска иһитиннэрбитинэн 122 учаастактан 121-э отчуоттаата. Барыллааһын түмүгүнэн куоластааһыҥҥа киин куорат олохтооҕун төрдөн биир сылай төрдөн төрт бырыһыана кытынна. Сонун салгыыбын муус устар бастакы күнүттэн дойду үрдүнэн маҥнайгы кылааска киириигэ суруттарыы саҥа быраабыланан саҕаланыаҕа. Ол эбэтэр оскуола аттынааҕы сиргэ регистрациялаах оҕолор төрөппүттэрэ муус устар ыйтан сайабылыанньаларын биэрэн биэриэхтэрэ. Оскуола салалтата докумуону бэс ыйын 30 күнүгэр диэри тутуоҕа. Аны туран урут докумуоннары ылан баран сэттэ күн кэннэ оҕону бастакы кылааска ылар буоллахтарына, быйылгы уларыйыынан оскуола директора бэс ыйын 30 чыһылатын кэннэ үс үлэ күнүн иһигэр тустаах бирикээскэ илии баттыахтаах. Маны тэҥэ оскуола боруогун аан бастаан атыллыыр оҕо убайдара, эдьиийдэрэ үөрэнэр оскуолатыгар барар бырааптаах. Аан дойдутааҕы театр күнүгэр Дьокуускайга Желанный берег бүтүн республикатааҕы театральный фестиваль түмүгүн биллэрдилэр. 11 төгүлүн ыытыллыбыт фестивальга Бастыҥ дьахтар оруола диэн номинацияны Олоҥхо театрын артыыһа Нюргуяна Маркова ылла. Онтон Үүнэр көлүөнэ театрын артыыһа Георгий Бессонов костюмер спектакльга бастыҥ эр киһи оруола буолла. Бастыҥ режиссер үлэтинэн Екатерина Тайшина «Платформа. История одного вокзала» спектакль иһин ааттанна. Салгыы Олоҥхо театрын Ойуун түүлэ, Куукула театрын Дьылҕа уонна Үҥкүү театрын Хара саһыл туруоруулара бастыҥ испэктээкил номинацияҕа тигистилэр. Бастатан туран, бу холобура отличник буолдум диэммин үөрдүм, долгуйдум диэххэ онно биллэн турар бу театрым дьонугар эргэтигэр, театрым руководствотыгар сүрэхпиттэн махталбын тиэрдэбин. Сонуну манан түмүктүүбүн этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри. Коллегабытыгар Елизавета Васильеваҕа иһитиннэрин иһин махтанабыт. Бу курдук өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын биһи компаниябыт каналыгар уонна нвк дефис .ру сайт нвк дефис онлайн .ру сайтка эмиэ киирэн билсиэххитин сөп. Оттон ити курдук эһиэхэ даҕаны саҥа сонуннар, ситиһиилэр баар буоллуннар. Биһини кытта бииргэ буоларгытыгар махталбытын биллэрэбит. Бириэмит аҕыс чаас 36 мүнүүтэ уонна оттон бу кэмҥэ эһиги туох эрэ эмиэ саҥа сонуннаах буоллаххытына биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр ыытыаххытын сөп. Улуус аайы билигин дьэ тэрээһиннэр бөҕө буола тураллар аҥардас ити тиийэн биһиги гастроллуурбутугар диэххиттэн хас даҕаны тэрээһин буолар хэп билигин хаамай дьон сэргэ мустан билигин оҕолор даҕаны күрэхтэрэ буола тураллар бу тааттаах холобур мас тардыһыыта буола турар этэ уонна ханнык эрэ Эмиэ дэриэбинэҕэ ат сүүрдүүтэ буола турар ити дьэ ити курдук тэрээһиннэр олус элбэхтэр. Ити курдук биһиэхэ эмиэ сонуннаргытын ыытаргытыгар көрдөһөбүт. Ол курдук биһиэхэ 894 279 22 62 диэн нүөмэргэ биһиэхэ Уус Алдантан хонун ыыталлар. Ол курдук Уус Алдан Сыырдаах бөһүөлэгэр бөрөлөр бөһүөлэктэн 5 километр сиргэ кэллилэр диэн бу илдьитиппыттар. Онон билигин биһиги экраммытыгар көрүөххэйиҥ уонна дьэ бу видео биһиэхэ ыыппыт. Onun тэҥэттэн хаартыскалардаах. Бу манна көстөрүнэн оттон бу тардыбыт дии. Сылгылары тардыбыт быһылаах. Онон бу курдук бөрөлөр мэнээктээбэтинлэр эрэ ханнык диэн биһигиттэн баҕарабыт онуттан биллэн турар бу курдук бу туртас быһылаах туртаһы туппут быһылаах биһиэхэ бу ол барытын сиһилии устубуттар быһылгылар куттаммыттар быһылаах хаартыскаҕа түһэрбит уонна суолларын бу бөрө суолун бу эмиэ устан ыыппыт. Бу курдук дьэ эһиги эмиэ сонуннаргытын ыытыҥ, үтүө сонуннаргытын ыытыҥ диэн көрдөһөбүт. Сэрдаттан киһи үөрэ сойуолаһан өттө курдук адьырҕа кыыллаахтар хаһаайыстыбаҕа кутталы үөскэппэттэригэр биллэн турар билигин улахан болҕомто бу Уус Алдан сыырдаах бөһүлүгэр ууруллар буолуохтаах. Ол өттө биһиги көрөөччүбүтүгэр санатабыт, Утро НВК Саха диэн биһиги Инстаграм сирэйбитигэр аҕа оҕотунаан диэн хаартысканан күрэх биллэрбиппит. Ону манан эһиэхэ Эһиги маныаха хаартыскаларгытын ыытаарыҥ, сотору кэминэн дьэ ман хаартыскалары биһи таһаартыахпыт. Бу хаартыскаларга эһигиттэн аҕа аатын, оҕо аатын суруйан баран хантан кыттарын суруйан биһиэхэ ыытаарыҥ, уонна биһини хайаан даҕаны социальнай ситимигэр таһаардахпытына куоластааһын буолуоҕа кыайылаахпыт биллэн турар олус үчүгэй бэлэхтэри бу аҕа күнүн көрсө тутуохтара. Салгыы барабыт биһиэхэ билигин маҕаһыыҥҥа холобура били барарбытыгар араас техниканы талабытчы. Хайдаҕын эмиэ то билбэт быһаарсыбат дьоннор эмиэ бааллар. Онуоха мой кейс маҕаһыыҥа дьэ кэлиҥҥит бараҥҥыт эһиги техника арааһын көрүөххүтүн сөп, талыаххытын сөп, онон сиһилии кэлэр устууга көрүҥ. Саха далбар хотуна Алина Лукина Мой кейс маҕаһыына дипломнай практикатын бырайыага буолар. Мой кейс маҕаһыын 2019 сыллаахха арыллыбыт. Манна пылесостары, дьиэ сууйар роботтары, салгыны сиигирдэр техниканы, төлөпүөҥҥэ таас, чехол, наушник араастарын онтон да атын элбэх туһалаах бэйэҕитигэр сөптөөҕү булуоххутун сөп. Бу мой кейс мин дипломный проегым буолар. Икки сылынар аттыгар преддипломный практика ааһыахтаах этим. Ону кыра оҕолоох олороммун, кыайан атын тэрилтэҕэ практика аасыппын иһин, кэргэним идея уган поддержкалаан бэйэбит ипарыйыахха онно маннык маҕаһыын бэҕэр практика таас, тем более направлением управление проектами менеджмент. Онно туох эрэ проект оҥоруохтаах, арыйыахтаах этибит, ол иһин бу курдук маҕаһыын арыйбыппыт. Кэргэммин кытта иккиэн билигин видеоканабыт, кини ордук техниканы барытын подбирайдыыр, техника интэриэстээх. Онон биһиги издуоһубутун барытын ууран тураммыт, кыһалламмыт үлэлэтэбит. Олохпутун чэпчэтэр эрэ буолбакка, бэл киһи доруобуйатыгар туһалаах бары барыта баар. Уонна саамай сүрүнэ атыга тахсар техниканы үлэһиттэр бэйэлэрэ туттан боруобалаан, туһалаах диэбиттэрин эрэ атыылыыллар. Товардар бастаан заказтыбыт, тестируйдаан көрөн бараммыт, үчүгэй буоллаҕына эстигирмэн аҕалабыт. Бу билигин стоматологтар бары үбэлиир гаджеттара ирригатор буолар. То есть напордаах ууннан киһи тииһин быһын хууйар. Бу манан хууйар буоллаххытына хидиснааҕыт постоянно массажтына сылдьар. Онно более здоровый буолар, уҥуоҕа өр сохраняйся гынар, хаста насадкалаах, араас режимнардаах. Биһиги довольно клиеннар үлэлиибит. Холобур, биир да ылан бараннар эссе төҥнөн кэлэллэрин курдук. Үксэ дьон ылар, уонна эссе доҕотторугар, аймахтарыгар хүбэлээн, дьон барыта дьон хүбэтинэн биһиэхэ сылдьар үксэ. Биһиги Xiaomi Roborock, Xiaomi Elite, Socas, Bezos официальный дистрибьютордара буолабыт. Бэйэбит сервисный центрдаахпыт. Гарантияны биэрэбит алта алта ый ханнык эрэ товарга ханнык эрэ товарга биир сыл онно постгарантийное обслуживание диэн хайаан да баар онон манна куоракка тутатына көрөбүт ремоннуубут наада буоллаҕынан Чахчыта даҕаны удамыр сыанатынан, элбэх быыбардааҕынан куорат олохтоохторо чэй иһэ хайҕыыллар. Итиэннэ атыыласпыт техникаҕытыгар сыл устата гарантияны мэктиэлииллэр. Мой кейс маҕаһыын Киров уулуссатын 31 нүөмэрдээх Хомус атыы-эргиэн киинин иккис мэндиэмэнигэр баар. Күн устата эдэрдии эрчимнээх эйэҕэс үлэһиттэр эһигини күүтэллэр. Джулс Иванов, Александр Слепцов, Николай Колодезников, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Били олохпут барыта техника буолла дии. Оны хасыр даңы херет коннугар ити техникалар битин херет келир диэн WhatsApp нөҥүө эмиэ бу көрүдьүөс түгэн кэпсээн сылдьар. Холобур, төлөпүөҥүн херет келиигин, пылесоскун херет келиигин, онно тоннук бара турар. Би биһиге олохпутун чэпситер. Олохпут чэпситер, олохпут ирдэбилэ. Бэҕэтис кутугар туһана хатын сөп. Бу неделяға муус устар күнүгэр же биһигетте бу ый устата күөн көрсүһүлэри көрбүппүт Кубок НВК диэни маны хаттан же бу неделяға муус устар күнүгэр көр күлүү күнүгэр үөрэн көтөн туран же түмүктенер. Маны хаттан санатабыт иккис хомустаах намулуһуттан баатагай уусалдантан мастаахтан кебээйи луһуттан мастаах нэһилиэгэ уонна уусалдан луһуттан тандан нэһилиэгэ кэлэннэр жаманна ирен кэлэн түсүһэннэр ким эрекиннертен бастыҥаатын сүгүөҕэ. Ты жакажыктааны бу киэһэ айы күнүгэр Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания кубогын кетехилээх финала. Тоҕоруһун олороннор бу жабилигин бээлерин дойдулаахтарыгар, уолаттарыгар ыалдьыбыт буолуохтаахтар. Билигин оннотон муус устар бастакы күнүгэр кимнээх бастыылларын билиэхпит. Хайа улуус ордук сымсаный, хайа улуус ордук күүстээҕий, өйдөөҕүй. Ону муус устар бастакы күнүгэр билиэхпит. Кебээйи мастаага. Сына Прокопий Павлов. О, береметин. Уонна уусалдан тандата. Же каялара кыйы өрөгөйүн билен НВК кубогын кахайынынан болоғай. Тыңаһынна күрәктехини биһиги каналбытыгар муус устар маҥнайгы күнүгэр киэһэ 9 частан көрдөрүөхпүт. Ити курдук оттон өбүгэлэр оонньууларын сэҥээрбит дьонно олус элбэх. Бу улуустарынан даҕаны кэрийэ сыртахпытына биһиэхэ өбүгэлэр оонньууларын дьэ көрөммүт сэргэхсийдибит, киэһэ аайы үтүктэбит диэннэр эмиэ бээлэрин истиҥ тылларын эппиттэрэ. Оннугуттан биһи биэрибитин салгаан тарбаха бүгүн сэһэн сирэ бииригэ уоттаах ири саҕаламмыт ыар кэмнэргэ төрөөбүт олоххо тардыһар турулаһар айар куттаах ыалдьыттар сэһэннэрин сэргиэхпит. Бүгүҥҥү биирини киэһэ 9 час, 9 аҥаар чааска көрөргүтүн умнума. Ыал устан баран кириэп көрдөһөрбөр буолла мин ол убаҕан убайбар масыстамы хыдьаммын аны ийэм аҕанаатын ааттаабакка кокоо оҕотобун диэн кокоо диэн буоллаанна бу улахан убайым тапталаата хепче ону бал ыалга киирдэхпитинэ миинтэн ыыталлар ким оҕотоҕун өй диэннэр хепче ону болла кокоо оҕотобун диэтэхпинэ бурдук лэппиэскэйин тоҕоон иҥиннин бурдук биэрэллэр. Бу хастаахыный? Мин баллаана бу вообще хормоска алта хаспыттан оонньуубун. Онно нулевой класса бүтерен бараммыт, онно саас маевка диэн баарата бүтери оскуола бүтериитин тур ол онно тахаммын ити хормосканнан оонньуу олоробун. Хаһааҥҥыттан үөрэмикини бу гармошкаҕа? Оттон Ким үөрэппитэ? Нар бэйэм оонньуубун сылдьаммын, оттон аҕам буолла бэйэтэ эмиэ учуутал киһи буолан Ленинградка тугу институту бүтэрбит киһи. Онно учуутал үөрэҕин бүтэрбитэ, сэрииннинэ. Инньэ гынан музыкаҕа бэйэтэ нуотан иҥин холкутук ааҕар иҥинниир оонньуур этэ. Бу маннык бу былыргы учууталлар маннык бу туохтууллар ити инструмеҥҥа оонньууллар, нуотаны билэллэр этэ. Ити курдук сэһэн сирэ биэриини Сэһэн сирэ биэриини көтүтээйэҕит диэн көрөөччүбүтүн барыгытын ыҥырабыт. Бүгүн киэһэ 9 аҥаар чааска Саха телевидениетигэр умнубакка көрөр. Дьэ биһиги биир идэлээхтэрбит Тэтим Саха радиота Кэбээйи улууһуттан билигин быһа сибээскэ тахсыахтара. Ол курдук биһиги кытары Тэтим Саха радиотын директора Николай Бестинов быһа сибээскэ тахсар. Николай үтүө сарданан. Үлэ хамнас хайдах хаҕаланна? Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэ, то биһиги бэҕэһээ кэлбиппит Кэбээйигэ. Биһигини наһаа сүдү көрүстүлэр. Этэргэ дылы арыылаах алаадьынан, кыынньар кымыһынан, бу гарнисаады көсөннөр арыаллаан кэлбиттэрэ, сахалыы таҥастаах үчүгэй баайдык көрсүбүттэрэ. Онтон киэһэм уонна биһиги нэһилиэнньэни кытта көрсүһүү оҥорбуппут. Ол кэнниттэн үчүгэй баай кэнсиэр бэлэхтээтибит бэйэбит күүспүтүнэн. Уонна бүгүн хара сарсыардаттан бу Кэбээйи нэһилиэгиттэн биһиги бу эфирбитин саҕалаатыбыт. Онно киэһэҥҥэ дылы манна тохтоло суох бу Кэбээйи улууһун олоҕун, дьаһаҕын, киэн туттар дьоннорун барытын дьэ сырдатыахпыт. Онон бу билигин студияны көрдөрүөм. Манна туох Роман Алексеев уонна Нюргияна Батуева үлэлиир. Күндү бу саҥа күҥҥэ биһиги холбонобут, скайпынан билигин биһигини республика барыта көрөр. Онон Үтүө сарсыарданаа, коллегалар. Эҕэрдэ буоллун. Студия теримиттер бу бээлere ha. Уонна Ити курдук этэ эфирдэр быстала хуох кэбээйи уһуттан билигин тахса тураллар эһиги FM 107 биир долгуҥҥа истиэххитин сөп. Кэбээйи оттон нэһилиэгин бу ситиһиилэрэ Билигин олохторун дьаһахтарын сыпыта улус олороллор. баһылыгын бастакы солбуйааччыны кытта кэпсэтиэхпит. Александр Сидорович Сивцев үтүө хасыатынан Үтүө хасыатынан. Бастан туран махтанабыт, биһигини наһаа үчүгэй көрсүбүккүтүгэр. Онон бүгүн дьэкэбээйи туох киэн туттар дьонун, бас-көс дьонун барытын эфиргэ таһаарабыт. То бүгүн бу биһиги улууспутугар саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания Тэтим радио үлэһиттэрэ кэлэннэр биһиги улууспут туһунан бу саха сиригэр сырдатыы үлэтэ бара турар. Онтон биһиги бу олохтоохтор ааттарыттан улуус баһылыгын аатыттан бу маннык үлэни ыыталларын ыыталларыгар махтаныахпытын баҕарабыт. Онтон уопсайынан бу маннык үлэлэр халкыы баран иһиэхтээхтэр диэн санаалаахпыт. Махтал. Бүгүн буллана бу манна бу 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 манна бу аппаратурабытын бэлэмнии турабыт, онон тыыннаах дорҕоону эмиэ манна бу радионан быһа эфиргэ таһаарабыт. Алта чаастан уонна оттон видеоны устуохпут манна. Онон кэнники монтажтан бу Саха көрдөрөр компания күөх экраныгар эмиэ көрдөрөр курдук. Ити курдук уонна бүгүн тэтим чааһыгар эмиэ туох телевидениенан, радионан бу Кэбээйи киэн туттар дьоно эмиэ тахсыахтара, куоракка баар землячество халайааччылара, оннуттан бу ыччат политикатын бастакы министрин солбуйааччы Александр Сусоев эмиэ тахсыаҕа Кэбээйиттэн төрүттээх. Онон дьэ бүгүн Кэбээйи күнэ диэххэ сөп биһиги радиобытыгар. Ити хас чаастан Николай? Тэтим Иккиттэн үскэ дылы туох бу тэтим чааһа биэриигэ Дьокуускайтан эмиэ холбонуохтара. Эдуард Урудых ыытыаҕа. Уонна уонна буллаҕына бүгүн биһиги киэһэ манна эфирдээн бараммыт киэһэ буллаҕына Горнайга барабыт. Салгыы Горнайга барабыт уонна Горнай Горнайтан биһиги салгыы эмиэ маннык хасытын эфирдээн баран нэһилиэнньэни көрсүһэн баран кэнсиэрдээн баран онно өссө Олег Олегович Марков кэлиэхтээх биһиги генеральный директорбыт уонна салгыы биһиги бээтиниссэҕэ Хаҥаласка барабыт. Хаҥаласка барабыт, онтон аныска нэдиэлэҕэ Томпоҕо турунабыт. Онон ыраах айаннары бу дьэ билигин дабайан эрэбит. Онон былаана Хаҥаластар, Горнайдар, Томполор биһигини күүтүн. Дьэ. Николай иһитиннэриҥи махтал, айар дьэ ситиһиилэри бэккэ үлэлээн хамнаан кэбээл уһун дьонун эргэтин хырдата турагыта биһи баҕарабыт онуттан көрөөччүлэрбит бу курдук күнүс этэһиги тэтим сахара ачытын толгунугар кэбээйиттэн быһа холбонулары хайаан даҕаны истээрин диэн ыҥырабыт. Үлэҕит ситиһиилээх буоллун диэн кэл биир дэлээхтэрбитигэр баҕаран тураммыт биэрибитин салгыы ыытабыт. Чөркөөхтөөҕү политсыылка уонна Платон Алексеевич Ойуунскай аатынан судаарыстыбаннай музейдарын фондаларыгар урукку дьыл мындааларын кэпсиир үгүс мал-сал харалла сытар эбит. Ол курдук Платон Ойуунскай ийэтэ Евдокия Ивановна тутта сылдьыбыт баахыла тимирэ манна баар. Оччолорго бу маннык баахыла тимирэ диэн мээнэ ыалга суох этэ. Оттон билигин дьэ бу билигин бу музей биир саамай бастыҥ экспоната буолар. Бу туһунан сиһилии биһиэхэ Изабелла Жерготова кэпсиир. Саха өһүн хоһооно этэринии, сымыйа үрдүгэр кырдьык ыттыбат. Бүгүҥҥү биһиги кэпсээммит бу репрессия тыынын билбит Ойуунскай ийэтин баахылатын тимирин туһунан буолуоҕа. Ол курдук педагогическай үлэ ветерана, Томпо оройуонугар Крест Хадьаайыга өр сылларга учууталлаабыт Семен Егорович Колесов кэпсээниттэн истэн билэбит. Кини сэттэлээх эрдэҕинэ Ойуунускай норуот өстөөҕө диэн ааттанар кэмигэр Ойуунускайдаах олорор дьиэлэригэр Романовка сүүрбэ биир нүөмэригэр олорор кэмнэригэр арай биирдэ сааскы ылааҥы күн сарҕалаах атынан кэлэннэр норуот өстөөҕүн малын-салын уоттуу илдьэ бараары турбуттар. Онуоха бу тиэнэ турдахтарына Сэмэн эбэтэ Матырыына эмээхсин тимиргэ баҕас өстүйбэт инигиттэн бу баахыла тимирин сыарҕаттан сулба тардан ылбыт. Ол кэмнэртэн ыла бу баахыла тимирин ханна көстөхтөрүн аайы Бу Былатыан Ойуунускай дьиэ кэргэнин Баахылатын тимирэ диэн уура сылдьыбыттар, кэриэс-хомуруос курдук сүрэхтэригэр туппуттар. Ойуунускай төрөөбүтэ 100 сылын көрсө Ойуунускай муһуойугар, дойдутугар Баахылабыт тимирин тиэрдиэххэйин, бэлэх уунуоххайын диэн кинилэр баҕа санааларын толорон доҕорунаан Николай Хрисанфович Никитинниин эмиэ учуутал киһилиин бу баахыла тимирин үһүйээнин суруйан муһуойга бэлэхтээбиттэрэ. Биһиги билэбит, Былатыан ийэм дьэбдьики уҥуоҕар диэн кэриэс-хомуруос 1936 сыллаахха суруйбут хоһоонугар «Мин кыра уол бэйэбин, өйдүүбүн мин ийэм таптыырын, мин манна иитиллэн атахпар турбутум, эн ииппит сүрэххин норуоппар биэрэбин» диэн эппит этиитин кини ийэтин иннигэр кэриэһин толорон, саха саҥалаах урааҥхайдар уруйдаах олохпутун түстэспитэ. Весна на НВК акция кыттарга ТСРУС кассалартан купонна атыылас уонна биһиги партнербут Хоз Маркет маҕаһыыннарыгар 20 бырыһыаннаах чэпчэтиини ыл. Маныаха ТСРУ сайтыгар киириҥ уонна акция Весна на НВК диэни булуҥ. Уонна бэйэҕит тус нүөмэргитин талан ылыҥ. Купоннары Саха национальнай көрдөрүүтүнэр компания дьиэтигэр бастакы этээскэ кэлэн ылыаххытын эмиэ сөп. Сандал сааһы көрсө бэйэҕитигэр уонна чугас дьоҥҥутугар бэлэхтэ оҥоруҥ. Муус устар 11 күнүгэр аһаҕас эфиргэ көрсүөхпүт. Алло. Ага. Хорошо, это зовут, да? Берите, ем, давай, давай, давай. Ити курдук. Ай, сандал сааһы көрсөн, кыдьыктаҕына сотору Весна на НВК диэн аахсыйабыт муус устар 11 күнүгэр ыытыллыаҕа. Онон бииргэ буолаарыҥ, оннотон бу хигии купоннара тылаһаҥыт олус эбэртээхэй, уонна сыаналаах бириистэри сүүйүөххүт диэн. Онно өтөти кудук айты кудук ыксык-сыгы сүүрэн иһэрҥит, суолга иискэ сэрэхтээх буолуҥ диэн иһитини барытынарап, онно билигин биһиги студиябытыгар суолга иискэ сэрэхтээх буолуу государственной инспекциятын пропагандаҕа инспектора Күннэй Ивановаҕа тылы биэрэбит. Күннэй, үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан Айта, үтүө сарсыарданан Михаил, үтүө сарсыарданан күндү саҥа күнү көрөөччүлэр. Бастатан туран барыгытын дьэ кэтэһиилээх бу саас кэлбитинэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Уонна ГИБДД сонуннарыттан кылгастык кэпсээтэххэ, билигин оскуола оҕолоро сынньалаҥнара салҕыы бара турар. Онон бу кулун тутар 18 күнүттэн кулун тутар 30 күнүгэр дылы безопасные каникулы диэн профилактическай тэрээһиннэр буола тураллар. Бу тэрээһиннэргэ кыттыыны ылаллар ПДН үлэһиттэрэ уонна участковайдар. Бу сыала задачата диэн 16 сааһыгар дылы оҕо кыттыылаах суол саахалын аҕыйатар уонна суол кыттыылаахтарын сэрэтэр, өйдөтөр сыаллаах буолар. Оҕону айаҥҥа тимир көлөннөн таһыыга анал харыстыыр куру иилиниигэ инспектордэр сүрүн болҕомтолорун ууруохтара. Дьон аймах мустар сирдэригэр, Өлүөнэ очуостарыгар, Төхтүр, Орто дойду уонна да атын сынньанар кииннэргэ оҕону таһыыга болҕомтолоох буолун диэн өссө биирдэ ыҥырабын. Уонна биир улахан сонуммут диэн бу хаартыскалары көрөргүтүн курдук Мохсоҕоллоохтооҕу Хаҥалас улууһугар оҕо дьиэтин кытары республикатааҕы госавтоинспекция шефтэспитэ 30 сыл буолла. Бу пятницаҕа ааспыт нэдиэлэ пятница кулун тутар 26 күнүгэр 50 сааһын туолла, тэрилтэ быһыытынан бу тэриллибитэ. Биһиги бу күөх экран нөҥүө эҕэрдэлиибит уонна сылаас итии сыһыаны баҕарабыт. ГИБДД-га уонна туох уларыйыылар киирбиттэрин туһунан кылгастык эттэххэ, муус устар бастакы күнүттэн суоппар буолааччыларга уларыйыы киирдэ. Ол курдук вождениеҕа урут икки түһүмэҕинэн тутар буоллахтарына, билигин холбоон биир түһүмэҕинэн тутар буолаллар инспектордар уонна урут били змейка диэн упражнение баар буоллаҕына, билигин ол В категорияҕа суох буолла, баар буолар хаалар А категорияҕа, М категорияҕа, М1 категорияҕа уонна В1 подкатегорияҕа. Уонна маршруттар эмиэ суох буолаллар. Инспектордар бэйэлэрэ этэллэринэн, ханнык оройуоннарынан экзамен туталларын инспектор бэйэтэ этэр. Кулун тутар уонна бастакы күнүттэн саҥа суолга бэлиэ киирдэ. Ол курдук 6.22 диэн информационнай табличка. Фото, видео, фиксация диэн маны көрөргүт көрүөххүт камера ойуулаах. Бу 8.23 диэн эргэ табличка оннугар киирэн биэрэр бу бэлиэ. Кини туох диэн бэлиэтэ диэн бу населенный пууннар иннилэригэр, ол аата бу сэлиэнньэлэр эбэтэр куораттар иннилэригэр биир соҕотох холобура турар буоларын көрдөххүтүнэ эһи саныыгыт бу территорияҕа ол аата фото, видео фиксация бар диэн. Бу маннык бэлиэ бу биһиэхэ эмиэ бу киирдэ. Уонна профилактика өттүнэн эттэхпинэ билигин даҕаны сүрдээх халтараан суолга иискэ онон убаастабыллаах суоппардар, сатыы сылдьааччылар олох туохха даҕаны аралдьыйбаккаҕыт сэрэхтээх буоларгытыгар ыҥырабыт. Билигин уонна бу оҕолорбут син биир сынньана сылдьар бириэмэлэригэр төрөппүттэр даҕаны улахан дьоннор эмиэ болҕомтолоох буолуохпутун наада. Күннэй иһитиннэри иһин махтанабыт. Чачахчыдаан көрөөччүбүт суолга иискэ сэрэхтээх буолар. Өссө төгүл сарсыарданан сүүрбэ сыл сүбэ биири сүүйэҕэ диэн рубрикабытын салгыы ыытабыт. Ааспыт бу рубрикаларга биһиги медицина, культура эйгэтин сырдаппыт эбит буоллахпытына, бүгүн биһиги үөрэҕири сайдыытын туһунан билиһиннэриэх. Үчүгэй үөрэхтээһин сырдык, сылаас, оҕо сайдарыгар толору эппиэттиир уһуйаантан уонна оскуолаттан саҕаланар. Сүүрбэ сыл иһигэр Саха сиригэр 403 тыһыынча үөрэнээччигэ анаан 238 саҥа оскуола, 12 аҥар тыһыынча кырачааҥҥа 242 уһуйаан тутуллан үлэҕэ киирдэ. Онон үһүттэн үөһээ саастаах оҕолор бары уһуйааҥҥа сылдьар кыахтаннылар. Бу сүүрбэ сыл иһигэр өрөспүүбүлүкэ оскуолаларын компьютерынан хааччыйыы үс төгүл үрдээтэ. 2000 сыллаахха 18 үөрэнээччигэ биир компьютер тиксэр эбит буоллаҕына, 2020 сылга биир компьютерга алта үөрэнээччи үлэлиэн сөп буолла. Итиэннэ сүүрбэ сыл иһигэр интернет ситимигэр 500 оскуола уонна уһуйаан холбонно. Онон саамай уһук да сиргэ баар үөрэх тэрилтэтэ аан дойду ситимигэр кыттыһан олорор. 2025 сылга диэри өссө сүүрбэ оскуола, сүүрбэ уһуйаан тутуллара былааннанар. Оччоҕотугар биһиэхэ хас биирдии үөрэнээччи биир сменаҕа үөрэнэр кыахтаах буолар уонна төрөппүт бу аттыгар дьиэтин аттыгар баар дьыссаакка уһуйааҥҥа оҕотун биэрэригэр оттон эмиэ күүс көмө буолар буллаа дии бу маннык тутуулар. Оннугунан биһиги республикабыт салгыы сайдар уонна тоҕо сайдарыттан биһиэхэ биһиги олохпут уйгута тупсар буллаа дии. Билигин күн-дьыл туругун сиһилии билсиҥ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 19-24 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас, 2 градус тымныы. Илин эҥэр 14-24 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас, 1 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга 1 9 градус тымныы, күнүһүн 3 4 градус тымныы. Бүлүүһүннүнэн 11-16, күнүһүн 1 градус сылаас, 1 градус тымныы. Өлөөнөн тардыытынан 11-16 градус тымныы, күнүһүн 2-5 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 9-11, күнүһүн 0, Халаман дигэр улуустарыгар 22-29, күнүс 4-16, Дьааҥы улуустарыгар 20-26, күнүс 7-11, Хотугулар улуустарга 18-24, күнүһүн 10-16 градус тымныы. Дьокуускай куоракка салгын температурата 20 градус тымныы, салгын баттааһына 751 мм тэннэстэ. Күн устата куораппытыгар илинтэн секундаҕа 3-8 метр түргэннээх тыаллаах, күнүскү температура 0-2 градус тымныы. 0-2 градус тымныы диэн оттон биһиэхэ олох сайын кэриэтэ буолар буоллаҕа дии. Дьэ сылыйан билигин оттон сүргэбит көтөҕүллэн настроениелаахтык ото сырдаайы уһуктабыт. Онтон билигин республика сүрүн сонуннарын билсиэм. Эфирге сонуннар студияға Елизавета Васильева, үтүө сарсарданан. Дьокуускай куорат баһылыгын талар быыбарга Евгений Григорьев эрэллээхтик кыайда. Үс күннээх быыбар барыллааһын түмүгүнэн Биир ньыгыл Россия партия кандидатыгар барыта 34 900 куорат олохтооҕо куоластаата. Онтон Сиэрдээх Россия партияттан турбут Виталий Обедин 31 560 куолаһы хомуйан иккис көрдөрүүлээх. КПРФ кандидатыгар Савва Михайловка 8936 быыбардааччы куолаһын биэрдэ. Евгений Григорьевы быыбарга кыайбытынан Ил Дархан Айсен Николаев эҕэрдэлээтэ. Кини саҥанаммыт баһылык киин куорат сайдыытыгар үгүс үлэни ыытыаҕа, эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһыа диэн эрэнэрин бэлиэтээтэ. Ил Дархан куорат олохтоохторугар үс күн устата быыбарга кыттыбыттарын иһин махтанна. Обязуюсь работать на совесть. Я буду в первую очередь ставить интересы жителей города Якутска. Для меня, для самого, это была первая предвыборная кампания. Я благодарю и признателен всем тем людям, которых удалось встретить во время предвыборной гонки. Я приношу вам искренние благодарности свои за теплые слова поддержки и за те наказы, которые, которые вы мне дали. Все они войдут в основу нашей дальнейшей работы. Жокускай куораттааҕы быыбардыыр хамыыһыйа сэттэ чааска иһитиннэрбитинэн 122 учаастактан 121-э отчуоттаата. Барыллааһын түмүгүнэн куоластааһыҥҥа киин куорат олохтооҕун төрдөн биир сылай төрдөн төрт бырыһыана кытынна. Атын соннарга чааһынай кэтэх дьиэни туттар дьон ипотека программатыгар кыттыахтара. Бу туһунан дойду правительствотын председателин солбуйааччы Марат Хуснулин иһитиннэрдэ. Быйыл ипотека саҥа көрүҥүн боруобалаатахпытына, кэтэх дьиэни тутарга эбэтэр саҥардарга кредит бэриллиэҕэ, ол эрээри иэс харчы бырыһыана арыый үрдүк буолуон сөп диэн бэлиэтээтэ. Чааһынай тутууга ипотека тосхолун үбүлээһинэ уонун миллиард солкуобайга тэҥнэһиэн сөп, ол чопчу сууммата салгыы чуолкайданыаҕа. Төлөннөөх сүрэхтэр бу курдук ааттаах экспедиция Ньурба улууһуттан Эҥсиэли хочотугар ыалдьыттаата. Эстафетаны Ньурбатааҕы ыччат управлениета көҕүлээн Ньурба дьоно-сэргэтэ 100 сыл тухары государственность хайдах сайдан кэлбит историятын суолун солоотулар. Бу хамсааһын государственнай деятель Степан Васильев төрөөбүтэ 125 сылыгар Саха сирин комсомолун 100 сааһыгар ананар. Эстафета айана Степан Васильев төрөөбүт дойдутуттан Ньурба Бордоҥуттан саҕаланна. Салгыы делегация Үөһээ Бүлүү, Бүлүү улуустарын чаҕылхай салайааччыларын музейдарыгар сылдьан история чахчыларын билистэ. Экспедиция салгыы Тааттаҕа айаннаата. Биһиги аныахпытыгар экспедиция ыһылын хитиэ диибит. Ол аата биһиги холборо быйыл бу Ньурба улууһуттан улуу убайдарбытыгар хөгүрүйэн кэлэн барбыт буоллахпытына төттөрү холобура бу өттүттэн эмиэ улуу убайдарыгар хөгүрүйэн итинник төттөрү таары сылдьыһыы баар буолуохтаах диэн оннуттан республикабыт 100 сылыгар бары хомоҕолоһон биир киһи курдук бу автономия төрүттээбит дьоннорбутун өрө туттахпытына ким түмсүүлээх, ким сомоҕолоһуулаах ол хайдыылаах буолар. Сонуммут манан түмүктэнэр, этэҥҥэ буолуҥ, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Булгумта киинигэр сонуннары сырдаппытын иһин Елизавета Васильеваҕа махтал буоллун. Күн устата эмиэ кэтии, маны хыдьын диэн ыҥырабыт. Оннугуттан хас биирдии үүнэр күҥҥэ киһи бэйэтэ күннээх атын былаанныыр. Маныаха билигин дьэ сулустарбыт үүммүт күҥҥэ тугу сүбэлииллэр эбитий? Бу туһунан кэлэр материалга сиһилии билсиэҕиҥ. Хой бэлиэлээхтэр, саҥа дьыланы ылса сатаама, сыыһа-халты туттан ночоотуруоххун сөп. Кимиэхэ да аһыллыма, кистэлэҥҥин кэпсээмэ. Оҕус бэлиэлээхтэргэ уустук күн. Былааннаабытыҥ эн санаабытыҥ курдук олоххо киириэ суоҕа, сынньаммакка үлэлииргэ күһэллиэҥ. Игирэлэр, дьон тылыгар-өһүгэр киирэн биэримэ, тус олоххор сыһыан уустугуруон сөп. Онон бу күн соҕотох хаалан бэйэҥ сөбүлүүргүнэн дьарыктан. Араак бэлиэлээхтэр төһө да түбүктээх күн буоллар, санаан көтөҕүллүбүт кэмэ онон кыра кыһалҕаны аахсыаҥ суоҕа. Хахай бэлиэлээхтэр олус элбэх дьону кытта алтыһыаҥ, кэпсэтиэҥ, урукку уопуккар тирэҕирэн иннин хоту дьулурҕатык баран иһэр эбиккин. Кыыс бэлиэлээхтэр барытыгар ортотун тутан сырыт. Дьаныардаах дьон сотору кэминэн үлэлэрин түмүгэ көстүөҕэ. Ыйааһын бэлиэлээхтэр бу күн харчы, сыаналаах мал тула кэпсэтиини ыыппатыҥ ордук, бириэмэҕин истиҥ көрсүһүүгэ анаа, үчүгэйдик сынньан. Скорпион бэлиэлээхтэр искэр тута сылдьар санааҕын, идеяҕын бу күннэргэ салайааччыларгар тиэрт, ол эрэн кэпсэтиигин үчүгэйдик былааннаа, дьыалаҥ онтон улахан тутулуктаах буолуоҕа. Охчут бэлиэлээхтэр дьылабый хаачыстыбаҕын, дьоҕургун көрдөрөр кэм кэллэ, сатыыргын кыайа-хото туттаргын дакаастаа. Чубуку бэлиэлээхтэргэ бэйэни көрүнэргэ табыгастаах кэм дьоҥҥо истиҥ сыһыаҥҥын көрдөр, оччоҕо кинилэр эмиэ оннук хардарыахтара. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр чиэһинэй, эппиэтинэстээх дьон үгүһү ситиһиэхтэрэ. Ол эрэн саҥа дьыаланы ылсыма, билигин туппуккун ыһыктыма, тиһэҕэр тиэртиэн сулустар сүбэлииллэр. Балыктар барыта үчүгэйгэ диэн этиинэн салайтар, хайа да түгэҥҥэ санааҕын түһэримэ, ыарахантан чаҕыйбат эрэ киһи кытаанах, күүстээх буоларын умнума. Ити курдук гороскобунан сиэттэрэҥҥит, бүгүн күҥүт ситиһиилээх буоллун, оттон күн устата бу гороскобу кэтэр хараһасыардыттан биһиги көрөөччүлэрдээхпит, кинилэргэ анаан оттон бу өссө төгүл хатылааһын буолла. Оннук. Оттон биллэрин курдук бу күн 1886 сыллаахха аан бастаан Кока-Кола диэн бары даҕаны утарар, онуттан үгүспүт үөхсэр утаҕын ырыстыба бүгүн аан бастаан күн сирин көрбүт. Оттон кини маҥнай утаа уонча сыл устата эм курдук арганар эбит буоллаҕына, 10 сыл бүппүтүн кэнниттэн кини дьэ минньигэс утах быһыытынан хаҕаламмыт. Эн Кока-Коланы төһө иһэҕиний, Михаил? Олус сөбүлээн иһэбин. Хардаан да иһин. Баар билим мин лох Кока-Кола хаппаҕынан да бырагаккытын хөп, гынан баран Кока-Коланы мин иһэрбин сөһүлүбүн оттон бу чахчы туһунан сиһили биһиэхэ Максим Гоголев. Максим Гоголев. 1886 сыллаахха кулун тутар ыйыгар Америка Холбоһуктаах Штаттарыгар Атлантаҕа фармацевт үөрэхтээх Джон Пембертон диэн ааттаах полковник төбө ыарыытын аһардар рецепт оҥорорго туруммут. Ол толкуйунан карамелли өҥнөөх сироп оҥорон таһаарбыт. Рецебыгар кока мас лиистэрэ, саахар уонна кофеин укпут. Ол иһин утаҕа сүрдээҕин сэргэхситэр буолан тахсыбыт. Оҥорбут сиробун Пембертон амтанын, састаабын чопчулаан атыыга таһаарар. Джейкоб диэн аптекаларга тарҕатар. Аан бастаан биир сироп сыаната 5 цент эбит. Бастакы күннэргэ 8-9 бытыыкка эрэ атыыланар эбит. Кэлин гаастаах уу эбэр буолбута, ол бириэмэҕэ Кока-Кола диэн аат чопчуламмыта. Аатын уонна шрифын Пембертон табаарыһа уонна партнера Фрэнк Робинсон оҥорбута. Пембертон олохтон туораабытын кэннэ сытыы токуйдаах Аза Кендлер диэн урбаанньыт Кока-Коланы 2300 долларга атыылаһар. Салгыы Кендлер Кока-Коланы тимир иһиккэ кутан эбии үүнээйи хааннарын бальзамнарын кытта буккуйан оҥорор уонна эмтээх утах диэн ааттыыр. 1893 сыллааха тохсунньу 31 күнүгэр Coca-Cola диэн тэрилтэ Америкаҕа официально бэлиэтэнэр. Ол бириэмэҕэ эдэр фармацевт Калим Брэдхэм гаастаах ууну кытта буккуллубут эмтээх сироп эрэссиэбин оҥорор. Састаабыгар саахар, ваниль, эриэхэ арыыта уонна кола эриэхэ баар эбит. Бу утаҕы напиток Бреда диэн ааттыыр, доруобуйаны көтөҕөр, киһини үөрдэр, эбиитин киһи иһэ ас буһарарыгар көмөлөһөр диэн рекламалыыр. 5 сылынан Бредхем утаҕын Пепси-Кола диэн ааттыыр. Пепси диэн пепсин диэн ас буһарар фермент аатынан ааттанар. Кола диэн кола эриэхэтинэн. 4 сылынан Калеб Пепси-Кола Компани диэн тэрилтэни тэрийэр. Онтон ыла Кока-Кола уонна Пепси-Кола күн бүгүнүгэр диэри аан дойду бастын утаҕын аатын былдьаһа сылдьаллар. Ити курдук дьэ Пепси-Коланы, Кока-Коланы иһэр дьоҥҥо анаан ити курдук иһитиннэрии Максим Гоголев бэлэмнээбит. Онтон дьэ эһиги төһө сэҥээрэҕитий бу утаҕы? Онон эһиэхэ онон эһиги WhatsApp нүөмэргэ ыытыаххытын сөп. Төһө төһө иһэҕитий, төһө сэҥээрэҕитий? Ону хуриянтарын 894 279 22 62. Оту биһи биэрибитин салгыбыт сотору кэминэн биһиэхэ саха сатаабата суох таһаарыбыт баар буолуоҕа. Маныаха дьэ талба талааннаах киһи туһунан биһиги сотору кэминэн эмиэ сиһилии билсиэхпит. Онтон билигин биһиги дьэ Сунтаарга бу туойунан, пластилинынан сыбаан оҥорор оҕолор дьоҕурданан сиһилии билсиэхпит. Бу туһунан биһиэхэ Сунтаардаах коллегабыт Мария Кобельянова Тускулаана билиһиннэрэр. Томкойо, томкойо, нол, мэрде кулийönö. Бу ырыаҕа хотугу сир кэрэ айылҕата, эбэҥки дьонун үтүө сайаҕас майгыта, төрүт дойду мүөттээх салгына кэрэ матыыпка кутуллан киһи дууһатын кылын таарыйар. Бу күннэргэ Дьокуускай куоракка Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун музыкатын уонна фольклорун түмэлигэр эбэҥки норуотун култууратын баайын көрдөрөр соруктаах «Арктика ийэ кутун сэбэрэтэ» диэн бэрт сонун быыстапка аанын арыйан күн ахсын дьоннор болҕомтолорун тардан ситиһиилээхтик үлэлии турар. Быыстапканы аҕыйах ахсааннаах норуоттар култуураларын, тылларын, сиэрдэрин-туомнарын сөргүтэр сыаллаах Аборигенка уопсастыбаннай түмсүү тэрийдэ. Салайар бөлөх бу тэрээһиҥҥэ улахан суолтаны биэрэр. Раньше наши родители, наши родители, не то что предки наши жили в тайге, в такой тяжелой таежной тайге, ну, они несмотря на что они устали, они около костра, сидя около костра, они создавали уникальные народные творчества. Это говорит, что устное народное творчество. Да, я пишу стихи, авторские стихи, песни пишу. Ага. И мне актуальность это в том, что нам надо передать вот это наши секреты мастерства нашим поколениям. Быыстапкаҕа Сахабыт сирин араас муннуктарыттан, ол эбэтэр Өлөөнтөн, Алдантан, Өлүөхүмэттэн, Эдьигээнтэн уопсайа 15 норуот маастардара, истэнньэҥнэр бэйэлэрин бастыҥ үлэлэрин көрдөрөллөр. Бу истэнньэҥнэр аан дойдутааҕы быыстапкаларга көхтөөхтүк кыттыыны ылаллар, лауреат, дипломан аатын сүгэн кэлэллэр уонна бэйэлэрин норуоттарын культуратын уонна тылын тархатарга күүстээхтик үлэлии сылдьаллар. Ол курдук Лиана Алексеевна Яковлева, Антонина Степановна Христофорова, Ия Кимовна Герес биһи музейбытын кытта ыкса үлэлииллэр. Онон түгэнинэн туһанан махталбытын тириэрдиэтибит. Билиҥҥи туругунан эбэҥки тыла хомойуох иһин инникитин сүтэр кутталлаахтар испииһэктэригэр сылдьар. Былыр-былыргаттан бүтүн Сибиири, Уһук Илини дойду оҥостон хас биирдии бэлиэ сирдэри, өрүстэри, күөллэри ааттаталаабыт баай тыллаах, дириҥ историялаах норуот сүтэн-симэлийэн хаалбатын туһугар улахан үлэ ыытыллар. Аборигенка түмсүү олонно бастыҥ холобур. Бу аборигенка сүүрбэ алтыс сыла быйыл төрүттэммитэ. Былырыын сүүрбэ биэс сылын бэлиэтиэхтээх этибит гынан пандемия буолан оннук ааһан хаалбыта. Онньагынан выставкабытын туруордубут быйыл. Оннуттан быйыл эбэҥкилэр түөлбэлээн олорор сирдэригэр Өлүөхүмэҕэ олоҥхо ыһыаҕа буолар, онон биһиэхэ эмиэ улахан суолталаах сыл буолар. Иистэнии ханнык баҕарар норуокка сүдү суолталаах. Хотугу сир бастыҥ маастардарын үлэлэрин киһи илэ хараҕынан көрөрө ордук кэрэхсэбиллээх. Даҕатан эттэххэ, бу быыстапка кулун тутар 26 күнүгэр диэри ыытыллар былааннаах. Аскалон Семенов, Андрей Секретов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бу маны бартын хүрбэ бырыһын чэпчэтиигэ атылаһыккын баҕарар буоллаххына ТСРУ сайтыгар киир, Хосмаркет купонун атыылаһаҥҥын, бары маҕаһыыннарга сирбэ бырыһыаннаах чэпчэтиигэ тиксиэххин сөп. Итиэннэ сандал саас акцияҕа бэлэхтэ сүүй. Баҕар эн саамай улахан бириис хаһайына буолуоҕуҥ. Ити курдук Весна НВК диэн акцияҕа кыттаарын диэн барытынырабыт. Оттон бу ити ролигинэ биһи биллэн турартан аҕыйах сааннаах хотугу аҕыйах сааннаах торуоттар дьэ айар тутар үлэлэрин түмсэрин туһун биһиги сиһилии билистибит. Оттон дьэ ити эппит сунтаарым туһунан биһиги кэлэр таһаараларгыттан хайаан даҕаны билсиэхпит. Отон биһиги корреспондеммыт Карина Семенова хас нэдиэлэ аайы кини араас көрүҥнэргэ спорт, үҥкүү көрүҥнэригэр холонон көрөр. Биһиэхэ бу көрүҥнэр туһунан сырдатар. Билигин кини бу кэлэр устууга фортепианоҕа аны холонон көрбүт эбит. Онон дьэ кини бу фортепиано хайдах оонньуурун туһунан салгыы устууга көрүөххэ, киниэхэ көмөлөспүт Татьяна Охонская сүбэтин-аматын көрүөххэ. Үтүө сарынан күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги бу Татьяна Фонская кэллибит. Кини музыканнар дьиэлэригэр фортепианоҕа преподаватель буолар. Хайа. Ха, дьэ, бэлэммин, олох тарбахтарбын эччийдим. Таня, бу фортепианоҕа билигин мин холобура ыллым даҕаны дьоппун хөп дуу, эбэтэр хайаан даҕаны кыра эрдэхпиттэн хаҕылыахтаах этим дуу, хайдаҕый? Онтон дьигинэн дьон бары баҕар ынньык ханыыра буолуо. Улахан киһи уже хатаан үөрэммэт, наар кыра эрдэххиттэн биэриэхтээххин. Холобура, музыкальнай школаларга алта хастартан ылаллар дии. Алта сэттэ хастартан. Ол гынан баран мин ымык ханаабаппын. Онон хас биирдии киһи биир бэйэтэ сөбүлээн истэр матыыптаах буолуохтаах. Мин эмиэ эйиэхэ биир матыыппын аҕаллым, билин иһиттиэм иһэр. Төһө ону хатыахпын баҕарабын. Онон эрэ тоһоҕойуттум. Иһиттэ. Табыллан хөптө. Оттон бу иһин биллэр хоҕус эрэ дии. Ханнык эрэ киинэҕэ айан тыһаабыта баһылаах. Оттон иһиттэххэ хин судургу хоҕус. Ата яха судургу. Ата миэхэ судургу. Ата аан бастаан хаҥалааччы киһи хаттан хин устук хоҕус болар уолу. Чах бороболихха онда боллан диэн. Так, аан бастаан биһи хин бир үөрдэ хаҥалаабаппыт. Бастаан инструмент иннигэр хайдах олорорго үөрэнэбит. Биһи атахпыт маннык буолбат. Олорорун курдук, аха. Маннык да олорбоппут, маннык да олорбоппут. Көнөтүк, хэп, көхсүбүт эмиэ көнө. Оонньуурга бу манан пространство баар буолуохтаах. Маннык гынан баран оонньообоппут. Аха, аха. Билин сутуруккутун тутара. Уонна олордор илиибитин урдубут. Илиибит маннык курдук буолар. Манна уурдахха. Иһигэр сутурук баарын курдук. Аха. Хатаатахха маннык оонньообоппут, маннык хатаран баран оонньообоппут, маннык иин оонньообоппут. Аха, маннык буолар. Аха. Өссө биирдэ маттаһаҥаттан. Бодьар. Бүттэ де бастакы предложение диэххэ Талбыт матыыбын бэрирдик хоҕусти. Уонна бу манна курдук мелодиялаах. Ол мин бу диэки олордум. Онно уҥар иибинэн. Аха, хаҥас илиитин мин оонньуум пока что. Чара, бороболохха хайдах баарынан хин оттон каһалынныбыт хин балай да время барда ди. Чара. Так, раз, два, три. Ди, хин киһи күн айы биреме анаатаҕына, неделяҕа даҕаны биирдэ холобура. Дьарыктаннаҕына хин хатын хөпө битти. Хатын хөпө, да. Хатын бэйэ олох синтезаторга баһык маҕардымынна дьарыктаныах маҕардын ди. Хаан баҕарар, талаан хоох иннин ботах, слух хоох индиллер, хорохтор үөрэнээччилэр кэлэллэр буллаҕа дьаһаастаахтар игин. Ону мин кырардахпына механик диэбиттэрэ, ону оҕо ылынымтыа буллаҕа. Ол иһин олохторун тухары өйдөөн хаалаллар, уонна мин хаһан да хайыам хоҕо диэн ыллар. Уонна боруобалаан көрөрүм дуу диэн кэлэн бараннаран аһатыыллар. Ол иһин хаһан даҕаны хойут ботах. Ити курдук Карина Семенова олус үчүгэйдик биһиэхэ фортепианоҕа оонньоон көрдөрдө. Эһигиттэн эмиэ оҕолоргут бу курдук фортепианоҕа интэриэстээх буолалларыгар бу устуу төһүү күүс буолуо диэн эрэнэбит. Онтон билигин дьэ саха сатаабата суох таһаары бүгүҥҥүгэ дьэ тугу бэлэмниир эбитий бу туһунан биһиэхэ билигин коллегабыт Максим Гоголев быһа связка тахсан сиһили билиһиннэриэҕэ. Максимы үөрэ-көтө көрсөбүт. Үтүө хастарынан Максим. Максим, бааргын доо. Көрөгү курдук бутта бу Дьокуускай дьоллоох Дьокуускай куораппытын көрөн туран Чочур мыраан үрдүгэр тахсан турабыт уоннаттан Чочур мырааммыт үрдүгэр биир улахан баай хараабыл көтөн кэлбит эбит. Ханта кэлбит хараабылын эһи сиһили алгы билсиэххит. Сөп, Максим. Зато хараабыл туһунан билин сотору кэминэн биһи билиэхпит хайдах оҥорбуттар эбитий, ким оҥорбутуй, иһигэр туох баарый, хайдах киһи дьэ чопчу көстүүлээх бу туһунан барытын биһиги дьэ сотору кэминэн саха сатаабата суох таһаарга сиһили билсиэхпит. Онтон дьэ биллэрин курдук ааспыт нэдиэлэҕэ саха телевидениетигэр Сулустар диэн вокальный конкурс буолан ааста. Маныаха Муус устар диэн бу ыччат фестивалын кэмигэр 27 чыһылаҕа дьэ кыайыылаах Өрөгөй спортивный комплекска ааттанна. Маныаха бүгүн биһи студиябытыгар бу конкурс кыайыылааҕа Кирилл Матвеев ыалдьыттыыр. Кирилл, көрө көстөбүт кыайыылаахпытын. Кыайыылааҕы Үтүө сарданан Кирилл. Үтүө сарданан. Өтө кыайыгынан бастан туран эйиэхэ эҕэрдэ. Төһө долгуйдун дьолох. Кыайыам диэн санаа баарта дуо? Отон опсанан хас биирдии конкурска кыттарбар хаһан даҕаны буоллун хааллын диэн буолбакка иһин биир сыаллаах оруктаах кэлэбин. Отон кыайыахтаахпын диэн бэйэбэр сыал туруоруннаҕым. Онно кытта кэлбитим. А так бу конкурска долгуйан бөҕө били тохтохой карантин кэнтин да буолуо иһин карта кытын тэйэн хааллаҕым дии. Ол тоха долгутуулаах опсанан конкурска кыттар. Отон биһиги ханаалбытыгар бу көрөөччүлэр эмиэ кэтээн көрбүт буолуохтаахтар хас киэһэ аайы хас чааска буолар этэй тоҕус Тоҕуска тоҕус уоҥҥа буолар этэ. Онуттан бу аасыкыты биһиги кыайыылаах аата билиннэ диэн Тааттаҕа дьоммут билбиппит уонна биллэрбиппит онно таах ола дьонно бары үөрдү үөрбүт Сахая сахая диэн үөрбэ утартан уһуйааччыҥ кытары үлэ хайдах барда? Аата бу конкурс плана туох баайтыйы уратыта диэн кылгас кэмҥэ саҥа ырыаны үөрэтэ охсон, саҥа фонограмма оттор охсон да наставник ырыатын ылыахтаахпыт диэн булаайы. Онуттан кырдьык биһиги бу наставникпынаан сахалын чуй баата күллээтибит тохтихойбуй бу маннык курдук ааттаах-суоллаах дьоннор да кинилэр элбэҕи аастахтара дии опыттаах дьоннор олортон элбэххэ олуһун диэн үөрэнним диэн холобур сахаайаттан да холобура да в общем ырыаҕа даҕаны хайдах ыллыырга подачалыырга биир киһи артыыс киһи быһыытынан тохтихойбуй курут тохпулайы бэйэбитин били үөрэнэбит хайдабыт булаайы оннук сыаллаах оруктаах кэлбин холоро конкурска айын кытта бу эн бэйэҕин холобура кими кытта кимтэн куттаммыккыный ханнык ханнык кыттааччыттан аа оттук бу уопсана бу күрэххэ 97 участник заявкатын биэрбитэ онтон 15-ке кэллэхтэрэ олор бу 15 оҕону бэйэтин кытта илэ бэйэлэрин кытта көрсөн дьарыктанан оннуттан хас биирдии оҕо бары ураты баайалар этэ маннык даже бэйэ-бэйэбитигэр майгыннаспат оҕус этибит атын направлениеҕа онтон хас биирдии участник бэйэтэ туспа талааннаах баҕалар кэбитэр этэ. Хас этаптааҕытай? Так, хас буоларый? Ити бастаан Инстаграмнан аһабыт, 97 киһи 15 киһи талыллан кэлэбит. Онтон 15 киһи кэлэн бараммыт 5 наставникка үстүү буолан үллэстэллэр да. Оннук барабыт, онтон полуфинал, онно наставник уже үс оҕотуттан биир оҕону хаалларар, онтон финал буолбута. Дэ чахчына олох хайа баҕарыттан ити талааннаах ыччакка кытталларыгар кинилэр бу улахан олук буолбут буолуохтаах оттон инникитин даҕаны саҥа суолу арыйалларыгар даҕаны оттон чахчы даҕаны бу күрэххэ олус мааны куластаах ыллыыр эдэр элбэхтэр этэ маныхаттан дьэ барыларыттан бу чорбойон тахсар диэн төрүдүк ситиһи буллаачы. Кирилтен бэйэ хобр урукку тубу кэстэһэ жабыта дэтээччигин демен кай баар күрэх биле лох кыттыбатах күрэҕим диэн хуохти. Онон бу күрэх кэмэ галочка турардаан ди. Ага, онон дигитен туох планнахын хобр туох вокальный күрэх бөҕө кытыннаҕан дихин. Бағар музыкальный үөрэххэ барыам диэн ду, идени талан оҥостуом диэн ду. Так, бу күрэххэ кэлэн бараммын уопсайынан мин эрдэттэн кэлэрбэр маннык планнаах этим. Российскай таһымҥа холора улахан туоха конкурстарга бэйэбин боруобаланан көрөөрү. Онно бэлэмнэнэн бу конкурска кытта кэлбитим. Эп, онно бил. Онно ол курдугуттан биһиги бу конкурсунан бүтэн хаалбакка наставниктынан Сахайлын эмиэ олус элбэх планнаахпыт. Халгы улахан конкурстарга кыттар. Эп, онно тохтин ипкин этэ. Отто бу инникитин туох план киирдэ? Аха. А оннуттан бу Торкаттан да кыдьык үөрэниэхпин баҕарабын ырыаҕа, оннуттан хадара оннук хайаабакка дьибитим. Болҕомтоҕун. Онтон бу конкурска кыттар бүтэр олус элбэх идэлээх, үөрэхтээх, опыттаах дьону кытта көрсөнтөн наһаа элбэх киһи сүбэлээт олох кытаат үөрэн диэн. Ононтон баайын үөрэниэм диэн. Кирилл бэйэҥ хаһааҥҥыттан ыллаан саҕалаабыккын? Мин бэйэм олох кыра эрдэхпиттэн булаайы киһини өйдүөхпүттэн олох кыра эрдэхпиттэн бе штора кэнниттэн тахараха дьэбэрин диэбит. То штора кэнниттэн ыллырын отто үтүө түмүктэрэ билигин дьэ бу биэрэ тураллар. Оттон музыкальный даһалаяччыҥ дьарыктаабыт буолан, төбүнэн харыста оҕолор киирэн иһэр буллаан дийтилэр. Оннук аты ки ыллырым тухар бир конкурска Ордук ханнык жанрдаахлары ыллыргын сөбүлүүгүнүй? Ханнык хайысхаҕа бэйэҕин ордук көрөҕүнүй? Оттон дьиҥинэн тохтуоххайы куолаһым туруута ырыам более оперная академическая оҕоста. Олор онтон бэйэм дьиэһин тахвордорум эстрадный оҕоста. Дьэ, ото Кирилл бүгүн биһиэхэ ырыаһа дьылҕата диэн бу саха репертуарыттан ырыаны бүгүн ассада биһиэхэ бэлэхтиэҕэ. Күндү көрөөччүбүт манан биһиги ассадааҥы бириибитин түмүктүүр да кэммит түмүктэн тиийэн кэллэ. Оттон көрөөччүбүтүгэр саната этибит муус устар 11 күнүгэр биһиэхэ анаабытыгар Весна на НВК диэн акция буолуоҕа. Маныаха эһиги кыттарга Хозмаркетка хүбэ бирһэн чэпчэтилээх купон ылыахатынаада. Бу купоннан эһиги ким да тугу да хүүттэрбэт. Ол курдук бу купоннан кини хас биирдии киһи Хозмаркет маҕаһыыннарыгар тиийэн хүбэ бирһэн чэпчэтилээх ылыан хөп. Манна көрөөччү бу WhatsApp нөмерге ыйпыттар. Хантан хайдах ылыахха хөбүй диэн ол курдук testerus.com диэн сайтка киириэххэ хөп. Онуттан олох тутан хабан талан ылыаххытын баара буоллаххытына эһигини Саха национальнай көдүрүһүтнэр компания дьиэтин манныгы тэһэгэр күүтэбит. Маннаттан хассыар да 9 чаастан атыыбыт хайуя аҕаланна. Оннук. Бирге болбукутугар мактал, көңүт стихилээх буоллун, уонна оттон кэлэр биэрилэргэ эмиэ көрсүөхпүт. Онтон билигин эһиэхэ Сулустар вокальнай күрэх кыайыылааҕа Кирилл Матвеев ырыаһыт дьылҕата ырыанан эһиэхэ бэлэхтиир, бу ырыанан уһуктан сэргэхсийэн саҥа күммүтүн үөрэ-көтө саҕалыахайыҥ. Барыгытыгар этэҥҥэ буолуну, сарсын эфиргэ көрсүөхпүт. Сылаас мичээртэн оҕолуу үөрэн, ытыстыттан иккистэн тиллэр, дьиктилээх аналым суолугар иттэбин иэйиим суоһугар итэҕэйэбин бэйэбэр тирэҕирэбин эрэлбэр ырыһыт буолар дьылҕабын ылынаммын ылырытыр ыллыкпын анаянныбын Эрасмуска уран берер санааларбын ыра куттах кимере сүрэҕэр нарынны даҕайдын даҕайдын ырыһыт суола халтархай дилер ырыһыт дьоло түөрэҥкэй дилер куттамматах Кемсимметерим олохто Байбытым таланым энере Айбытым қаланым эре Ырахыт болар жылғабын ылынамын Ылыры тырылыкпынан аянныбын Erasmus'ка уран берер саналар бын Иракуктах кимере сүрегер нарынны дағайдын, дағайдын. Сылас мичерден оғылу верен Ытыстыттан иккисте